algunos no hay candombe sin fuego. Yo hoy me hago esta pregunta. ¿Qué hubiese sido de Latinoamérica sin los negros? Mis bisabuelos eran esclavos. Mi abuela nació en Tucumán. Ella tenía 2 años cuando los dueños de sus papás se fueron para Uruguay. Años. Comencé con el candombe. A través de mis abuelos, de mis tíos, de toda la gente que vivía en el conventillo Medio Mundo. Esta era mi casa. Esta era mi casa. Mis hermanos, el Wilson, mi hermano ruso, y ese soy yo. Esos buzos los tejía mi mamá. En esta era la habitación nuestra. Esta. Y acá, en esta, se guardaban los tambores. El fuego en el patio de abajo. Porque en este estaban las piletas y el aljibe. ¿Ven el aljibe acá? De ahí se sacaba el agua del aljibe ese para lavar. Mirá, me ha gustado. Mirá botella, por Dios. Ahí está mi hermana conmigo en brazos. Estos son mis hermanos. Imagínense que eso fue borrado de la faz de la tierra. Ese lugar. Este lugar fue borrado de la faz de la tierra. La gente del conventillo sacaba su fuego sagrado a la calle para templar los tambores. El fuego es algo increíble. Es algo increíble. Era lo que recibía la gente, ese calor. Son cosas que hoy ya casi no se perciben. Es lo que estamos perdiendo, los seres humanos. Nuestro acercamiento, nuestro calor. Las circunstancias de la vida me han llevado a estar de este lado y tratando de llevar el mensaje del candombe. Estamos en barrio de Talleres, laburo un poco haciendo cajones peruanos, tambores, ando arañando entre aprendices y maestros, aprender mucho sobre la cultura negra, doy clase de piano. El candombe se metió en mi vida. Este banco, esta morsa, esta herramienta la heredé de mi viejo. Acá los tambores yo los termino. Este es un tambor piano, el más grande. El más grave. El que lleva la base. Estamos ajustando los unchos. Los unchos son estos aros que aprietan el tambor. Ajustar los unchos es importantísimo para el tambor.
Es lo que hace que el tambor no se abra, encolar y cerrar. Bambán decía que el tambor, alto percusionista conguero de la Mona Jiménez, Bambán decía que el tambor es un instrumento que viene de dos seres vivos, del árbol y del animal. Si el tambor se empieza a abrir, entre duelas, digamos, entre duela y duela empieza a haber luz, el sonido se va. Martillar, gira, martillar, gira. Esa es la forma en que el suncho baja parejo. Si el suncho entra a bajar cruzado, el tambor se cruza. Mirá. Tambor repique. El mediano. ¿Ves? Este suncho antes estaba acá. Se secó tanto el tambor que hubo que cortarlo y volverlo a unir y ponerlo más arriba. Entonces, ese ejercicio del tambor lo hace muchísimas veces. Tambor repique. Ya se le ajustaron los sunchos, ¿ves? Este otro. Otro que se ajustó. Esa es la nota. Potro. Esto es potro. Potro del sur argentino. Remojo. Pum. Se pone. Dos cinchan. Vamos al uruguayo. Dos cinchan. Tiran, hacen fuerza. Pinza. Uno. Pan, pan, pan. Clava. ¿Sí? Tambores clavados. Así eran antes. Chavo, afinación, fuego. La afinación. Esa es la afinación. La afinación del ajustar los sunchos. La afinación que proviene de la madera. La afinación que vos le das con el templado. Todas esas afinaciones básicamente se fueron muriendo cuando tensor y llave. O sea, esa es la riqueza que tiene el tambor clavado. Además que es otra sonoridad. Yo digo que las músicas tienen su geografía. Por ejemplo, siempre digo que el candombe suena como suena en Montevideo. En Córdoba no va a sonar igual porque acá hay un nivel de sequía que no tiene nada que ver con Montevideo. Entonces, por ejemplo, ahí nosotros tenemos que sacar una ecuación que es las lonjas hay que poner mucho más blandas, porque acá es mucho más seco, entonces todo suena más ping. Y por ejemplo, este tambor no puede sonar ping. Este sí, pero este no. Entonces tuvimos mucho tiempo para aprender que las lonjas de los pianos eran mucho más, había que ponerla mucho más suelta. Si un piano está agudo no suena lo grave, eso que cuando los pianos entran se escucha una cosa de inframundo de graves que sucede cuando esto está grave de verdad. Me dedico básicamente al candombe, toco, me gusta también bailar, fabrico instrumentos. El candombe es prácticamente todo. Me cambió la vida, me transforma día a día y siento como que es mi lugar. El candombe se compone instrumental organológicamente de 3 tambores diferentes que son el chico, el repique y el piano. Esos tambores fueron cambiando a lo largo de estos 200 años de historia aproximados que tiene la presencia de la población afro y su
posibilidad de expresarse a través del tambor en el Río de la Plata. Si bien están desde mucho antes, los primeros registros que hay de que pudieron tener un tambor y demás datan aproximadamente de 200 años atrás. Y estos tambores en un principio, tal vez algún caso era algún tronco ahuecado como originalmente eran en África. En las zonas urbanas, estos tambores empezaron a ser de duelas de barricas o de toneles que se reciclaban cuando ya no tenían uso y los dejaban ahí tirados. Los afros lo agarraban y lo transformaban en un tambor con un cuero clavado a la boca superior del mismo. Ese es el tambor tradicional de Candombe, tanto lo fue en Montevideo como en Buenos Aires. Durante mucho tiempo fue el único tipo de tambor en su construcción. Estas duelas son para un tambor piano. Son las que más curvas llevan en el diseño que yo hago de tambores. Mira, pinotea. Pinotea. Alta madera. ¿Sabés dónde viene esta madera? La música busca más música. Esta madera viene de pianos. Son pianos viejos, tirados, que tenía un afinador amigo, Miguel Pucho. Estaban tirados atrás los pianos. Le digo, mono, esos pianos no los va a usar. No, no sirven. Digo, ¿y se puede usar la madera? Sí, negro, me dice, llévatela. Pianos que tienen 200 años de estacionamiento. O sea, madera que tiene 200 años de estacionamiento. De acá van a salir los próximos tambores. De pianos a pianos. A partir de la década del 70 aparece, a principios de los 80, aparece el sistema de tensión con herrajes, de tensor y tuerca. Para los que nos gusta el tambor clavado, encontramos grandes diferencias en el sonido de un tambor clavado y un tambor con herrajes. Y se nota mucho cuando estamos en una ronda o estamos tocando con tambores clavados y se suma un tambor con herrajes, ya llama mucho más la atención. Después, claramente, hay otras ventajas que tiene este tambor, como la de no necesariamente en un espacio cerrado necesitar hacer fuego para afinarlo. Tal vez puedes hacer el fuego, pero tenés que hacer un rato fuego, tal vez media hora, y esto en 5 minutos lo subiste o lo bajaste, de acuerdo a la necesidad. Yo creo que elegimos el tambor clavado en una búsqueda hacia la raíz de esta cultura, en esta transmisión con la cual fuimos aprendiendo, y en mi caso particular a través de Artigas, haber visto tambores clavados y por un lado el sonido y sentir que hay algo ahí atrás como algo místico que nos generaba otra cosa. Los tambores eran con tachuelas, ¿eh?
Y el fuego era necesario para templarlos. ¿Eh? Era necesario para templarlos, por eso también. Y el templado de un tambor y llevaba 1 hora, 1 hora y cuarto. Imagínate qué tiempo, ¿no? Para todos poder dialogar entre todos, limpiarnos, reírnos, llorar. Un montón de cosas pasaban alrededor del fuego. Cuando estás templando el tambor, estás charlando con tu compañero, tu compañera. Con los niños juegan. Una maderita al fuego, un matecito. Charlás, ¿cómo te fue en el laburo? ¿Cómo andás? Es un aliado el fuego, tanto para nuestro espíritu como para la música, como para el instrumento en sí mismo. Es la forma de afinación que mejor resultado da. Vos tenés que tener un oído tremendamente capacitado para entender y saber en qué momento de ese templado es tu tono justo del tambor. Es un momento súper sagrado. Natural, simple. Se hace un fuego y hay que estar pendiente de los tambores. Se afina el tambor mediante el fuego porque se contrae, se achica el cuero al perder líquido. Claro, cuando lo templás, tenés que estar al lado de él. La distancia, 1 metro, 1,5 metros del fuego. Porque si la pones a 50 centímetros, la quemás, la tostás. La lonja se adopta un sonido que no se le va a ir nunca más. Se va llevando de a poco, hasta llegar al punto justo. Ni que esté bajo, ni que esté alto. En la nota justa, que es la que a vos te identifica y la que vos entendés. Porque es otra de las cosas. Es una nota. Los tambores se afinan tanto de frente como de cola, para que saque la humedad también que tiene el tambor dentro. Por eso también yo creo que es interesante poner un tambor con herrajes, al menos de cola, cerca del fuego, para que también suene más nítido el sonido. Eso es templar. Templar es un momento que todos nos tomamos para bajar un poco la frecuencia que traemos de la city, de la locura, y encontrarnos, mirarnos a las caras. Entonces un tambor bien afinado es una música celestial. Acá no se puede enseñar nada a nadie. Nadie tiene la capacidad para enseñarlo. Hay que darlo. Y el otro tiene que estar capacitado para recibirlo. Es la única forma. Es la única forma. Y el fuego ayudaba a todo eso. El fuego era increíble. Tiramos para acá, hagamos un pasamano. ¿Esto sabés qué? De moto. De moto, tremenda moto que se movían acá, ¿sabían? Dale. ¿Para qué tambores se templan, no? Los que están clavados.
Bueno, ahí lo que decía él, ¿no? Que un poco en Uruguay se templan los que tienen tensores, pero... ¿Qué pasa acá la humedad? Sí, yo creo que también los que están más despiertos no dejan que el ritual se muera. Y saben que solo ajustar el tambor no es lo mismo que el tambor reciba calor. ¿Viste? Cuando el tambor deja de recibir calor, el tambor va para otro lado. Pero la mística también hay, ¿no? No, pero te hablo físicamente también, ¿eh? Cuando vos al tambor no lo templas, o sea, el tambor no recibe fuego, empieza a ir hacia un lugar. Por ejemplo, los tensores vos le das, y los tensores empiezan a tirar la madera. Tambor que no recibe fuego tiene otro sonido. Más apagado, más opaco, menos brilloso. El tambor con tensor... Ah, está todo el viaje ritual que hice él. No, sí, también, pero yo... Esa conexión con el fuego, con el tambor, vos, el fuego, el tambor, esa articulación ahí, fundamental. Para ya estar Bien. concentrado antes de tocar, ¿no? Y sí, se debe venir. Estos son todos los Re antiguo. Esto es viejo de verdad, ¿Eh? Sí, sí. Esto se lo compré un viejo. Yo tenía como 20 años, ponele por ahí. Bueno, está. 20 años. Y el que me lo vendió dice que se lo había comprado cuando tenía también 18 años. Que hace música tropical y ese mambo en Córdoba. ¿Y cuántos años tenía ese viejo? Cuando yo se la compré, Sí. 80 tenía. De mortal. Pero yo lo quiero restaurar para tambor de cos, de candombe, loco. Mirá qué bueno la textura del cedro. No, pero esto es una reliquia, man. Esto es una reliquia. Siempre tuve la intención de restaurarla como conga, pero bueno, ahora la necesidad es tener los tambores de candombe, entonces... Y la madera está buena. Sí, está media seca. Aceite de lino, Claro. encolar. Claro. Está buenísimo. Pero todo eso se puede hacer tranquilamente. ¿Qué te voy a cobrar? Espero que poco y nada. Estos los para los pianos. Son los que uso. El talí. Pero dijo a las 3 que nos juntemos, No pero... importa, yo tengo que estar. Yo tengo que estar, así que vamos. Abriendo. Aguantame que cierro. Vamos. Pocos lugares donde se puede respirar todavía verde. Oh. Increíble. Vamos a hacer así. Dame ese. Ahí va. Hay que juntar dinero para las remeras, vamos, si no, vamos a salir en cuero. Che, con este día tienen que venir temprano los chicos, ¿verdad? Para quedarnos como el otro día, que nos quedamos un buen rato, estuvo bueno. Claro, un buen rato, pero sí, sí. Víctor ya debe haber juntado para el fuego, porque Víctor ya debe haber llegado, supongo, pienso. Acá no entra ahí. Acá está el chino. Bueno, nosotros nos dejás por acá. Buenas tardes. Buenas tardes, se Claudio. ¿Cómo andas, Víctor? Bien, bien, todo bien, todo tranquilo. Listo.
¿Cómo andás vos? ¿Bien? Vamos arriba. ¿Cómo andan ustedes? No deje que se apague. ¿Le falta ese? No, este está, pero justo. Por eso también se le da culata. ¿Para qué? Para que mantenga el calor adentro. Mantiene el calor. El calor no llega a expandirse, va girando así dentro del tambor cuando uno va tocando. Y es lo que lo mantiene. Este es otro tono de piano, observen. Tan otro tono, con diferencia a este. O sea que va a ser otros tiempos diferente a este. Se fue y se puso muy agudo el tambor, mucho fuego, lo estiró demasiado. Entonces el agua lo que hace es bajar el tono, para ponerlo un poquito más grave. Eso, vamos a ver. Toma, al tacho. Bueno, ¡vamos! El fuego en la calle, o sea, en un espacio verde, por ley está prohibido. Entonces, para tratar de solucionar este tipo de conflictos, poder establecer algún tipo de reglamentación que salvaguarde la práctica con la característica importante del templado. Dale. ¡Vamos al negro! Los duendes del parque nacen con hijos
con toda esa tristeza encima, ¿por dónde canalizaban esa energía? Tocando el tambor. Atrás de esa música se esconde una cosa que es el ser humano, que es la comparsa, que es la comunidad. Candombe no es solo una música, ya es una forma de vida. Miren, estos tambores son como los tambores que tocaban los negros esclavos. ¿Escucharon hablar alguna vez de los negros esclavos? Y acá construyeron sus tambores con los barriles. ¿Vieron? ¿Alguno conoce el barril donde vive el Chavo? Como ese. Como el otro, el que tiene madera ahí. Como este, mirá. Es el más parecido al de Chavo. Este. Mirá, así. Acá se metía el Chavo. Acá en Altagracia hubo un montón de personas que vinieron de África y que son los que construyeron la estancia que está ahí y que construyeron toda aquella pared que se ve allá y que construyeron todo este tajamar. Y los negros tocaban con estos tambores y estos tambores siguen sonando lo que se conoce como candombe. Esta música la recibimos de ellos, de los negros esclavos, son los que dieron el origen junto con otras a esta ciudad que hoy es Altagracia. La ruta de esclavo está apelando a la memoria y a rescatar justamente esas raíces afro que tiene toda América, ¿no? Esa mano de obra esclavizada que trabajó en todos estos espacios, de los cuales en muchos lugares, particularmente en nuestro país, no se ha tenido registro o históricamente se ha ido invisibilizando su presencia, ¿no? Tenemos mucha gente que no sabe que Argentina, o por ejemplo nosotros particularmente Altagracia, tuvimos una gran cantidad de esclavizados y de esclavos. Desde la llegada de los españoles a América ya se está dando esta cuestión de la necesidad de mano de obra. Pero ya más alejados en estas zonas de las sierras, en la zona de Córdoba, la población indígena es mucho menor y se va a dar la necesidad de importar mano de obra. Sobre aquellos que han nacido bajo la condición de libres en África, han sido capturados, llevados a los barcos. Una vez que llegan a los puertos, se los divide, algunos quedan en las plantaciones, otros ingresan vía Cartagena y ingresan por el Perú para llegar a Córdoba, y algunos pueden llegar por contrabando también por Buenos Aires. El valor puede diferir, de repente si es un esclavo sano, joven, fuerte o con un oficio. En el caso de las mujeres, lo que va a marcar la diferencia es si están en edad de reproducir o no, ¿sí? Porque eso le asegura también al amo que pueda obtener mayores ganancias al tener nuevamente, digamos,
los hijos esclavos de esta esclava. Si nosotros tuviéramos que pensar en un legado de los africanos que trabajaron en la estancia, y están en todos lados. Están en cada una de las paredes, en cada una de las piedras, en cada una de las piezas de herrería, en cada una de las sillas de madera o las mesas, en algún tejido que puede haber llegado a quedar. Están en todo, porque fueron ellos los hacedores de esto. En este relato que va cambiando, que fue diciendo que eran los indios los que trabajaban. Sí, los indios trabajaban, pero bajo otras condiciones. Pero la mayor cantidad de mano de obra, específicamente en las estancias, se va a dar con mano de obra esclavizada. El esclavo es un bien mueble, no precioso, factible de ser vendido. Claro. Se vende por no necesitarla. Cuando ellos fueron traídos, eran cazados como animales y se encontraron en un barco encadenado uno al lado del otro, las mismas condiciones. Vinieron acá, tuvieron que juntarse para poder seguir vivos. Claro, no pueden negar nada. Esto, sí, no pueden negar un montón de cosas. Y estos chicos no eran africanos, eran argentinos, nacieron aquí. Después de estar todo el día de latigazos y trabajo duro, tener ganas de bailar, de sentir. Y eso era vida. Nací entre medio de los tambores. El tambor yo lo empecé a tocar de grande. Mis viejos decían que con el tambor yo no iba a progresar, que terminaran el liceo, que fueran a la universidad, que un día de mañana, como cualquier otro hijo de vecino común y silvestre de Uruguay de buena posición, también yo llegara. Es decir, disfrutaba de ir atrás de los tambores, custodiar de repente por algún tío, acompañar a algún primo, pero nunca de apoyar el palito en la lonja. Olvídate, era pecado mortal. Mucho. Vos no te olvides que antiguamente en aquellos años te veían tocar o sentían tocarte el tambor en la calle, te veían con el tambor, te descomisaban, te pegaban y te metían preso. Que antes se pensaba así, era mío, era propiedad mía, y era de negros y nada más, era exclusivo. Después, con el tiempo vos te das cuenta y vas razonando y te vas dando cuenta que hay una diversidad de cosas en la vida que es de todo, no es de uno. Y hoy tanto el blanco como el negro, hay chinos, hay colombianos, hoy todos tocan candombe. Hay una diferencia, sí. Una cosa es tocar y otra cosa es golpear, que es lo que se está peleando, ¿no? Que los que enseñan que ayuden a preservar la naturaleza del candombe. Hay una riqueza, hay un interés por la riqueza del candombe. Bueno, vamos arriba, como decimos en Uruguay. Que es la música, se utilizaba en todo momento. A los muertos se los despedía con tambores. No había llantos, no había lágrimas. Había fiesta. El dios o el santo de los instrumentos percutivos es Yangó. Y Yangó es el que tiene las llaves del paraíso, que es el que cuando escucha los tambores, es el que abre esas puertas y es cuando
todas esas almas, junto con las de mi abuela, mis hermanos y todos los antepasados, bajan. Y el fuego es parte de todo eso, porque van a llegar a un lugar donde hay calor. Esa parte del fuego lavaba muchas penas. Y eso te daba esa limpieza para poder entender lo que era el chico, repique y piano. ¿Sí? Cuando yo me vaya no quiero que los tambores dejen de sonar, jamás. Jamás. Por el cual se acerca a la gente es que siente que Zumba suena diferente, la búsqueda musical que nosotros tenemos, de la cual justamente tocar con tambores clavados es el eje. Y por sobre todo porque nos aúna en el ritual del fuego, en esa magia previa que se genera. No me animaría a decir que es parte de nuestra identidad porque somos una gran minoría. Para quienes practicamos lo sentimos como que es nuestra identidad. Yo hago candombe. Te dice, los jesuitas no tuvieron esclavos, no hubo negros en Altagracia. Entonces empezás a prestar más atención y empezás a mirar. Bueno, en esto que decimos desaparecen por las pestes, pero también se van mestizando y empezás a ver y prestas atención que si bien dentro del genoma humano lo primero que se pierde es el color de la piel, podés reconocerlo en el cabello, en las narices, en los labios gruesos. Pero ¿cómo haces esa pregunta? Vos sos afro sin que el otro todavía no se siente estigmatizado y se sienta como un ataque, cuando no lo es. Es rescatar sus raíces y es rescatar en esta cuestión de, bueno, todos vinimos de los barcos, pero también de los barcos negreros, ¿no? Más tarde o más temprano todos salimos de África. La ciudad está pasando que no se está comprendiendo mucho. La gente deja de tener contacto con el fuego. Con el fuego, con el río, con el viento, con la piedra. Como esto es inmaterial, el famoso patrimonio inmaterial, si vos pensás, sentís y haces lo mejor que podés, no se va a extinguir. Porque la evolución tiene que ir con nuestros orígenes, con nuestra cultura, con lo que somos. Hoy ya no se necesita tanto tiempo para templar. Lo más importante es lo que quieren borrar. O ya no con una llavecita ya no necesitas hacer fuego. Y en esa frialdad nos han convertido. Parte del candombe, inseparable. Como dicen algunos, no hay candombe sin fuego.
Desde tiempos coloniales nos han querido tapar, pero aquí está nuestro canto, nuestra esencia y la verdad. Te vengo a mostrar mi ritmo, mi sangre, mi